أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hürmetli kardeşler, vatandaşlar, yerdeşler, elhamdülillah mana Ramazan ayına azgina vakit kaldı. Şuğa Ramazan ayına kagılışlı kayı bir meselelerdi hatırlap öteyik. Иң тәүдә шуны әйтер кирәк, Рамазан айына тиклем кем яшәп еткән, тимәк ул үзенә күрә бер бәхеткә өлгәшкән. Мына яңрак кына бер якын дусыбыз, кардәшебез үлеп калды бит инде яшь кенә. Рамазанга кереп өлгермәне. Шулай да Шәгъбан айы барыбер, әлхәмдүлилләһ, яхшы айда. Нисек кенә булмаһын, Рамазан айы килеп йеттеме, хәдисләрдә әйтелгән, Яннаттың ишектәре асыла дигән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, футихат абуабул джанна ва гулликат абуабун нар. Һәм уттың, ягъни яһәннәмнең ишектәре ябыла. Димәк, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте инә ошо дөньяга. Һәм кем тырышып ошо айда уразаһын тота, изге эшләр кыла, тәравих намазларына йөрөй, Коръән укый һәм башкаһы. Димәк, был кешенең ошо айда Яннәткә якынлашуы, Аллаһ Тәгаләгә якынрак булуы күпкә ихтимал. Уның гөнаһлары гафу ителүе һәм күз алдына килтерәйек, мына башка айда түгел, мына нәкъ ошо айда кеше үлеп калды икән. Әйтелгән бит инде, Яннәттең ишектәре асык, кардәшләр. Димәк, бындай кешенең Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, ярлыкавына өлгәшүе күпкә ихтимал. Шуға әгәр бер-ике көндән Рамазан айына кереп китәбез икән, үзегезне бәхетле кеше итеп тоегыз, буны аңлагыз. Кемдер бәлки менә һуңгы вакытта нисектер уйланып йөрөйдер. Белмәйм, нимә турында кеше күбрәк уйлана. Бәлки менә әлеге барган авыр замана яки үзенең ниндидер тойгылары бардыр, үзен бәхетһез итеп тоялыр. Кемдер бәлки үзен үзгәртергә теләйдер. Күптән бәлки уйлап йөргәндер кеше, менә үзгәрергә кирәк ине ул. Минең ошо яшәвем дөрес түгел бит инде. Ошо яшәешем дөресрәге. Барыбер, мин мөселман булгас намаз кылырга тиешмен. Мөселман булгас Рамазан айында нисектер ябай кеше һымак яшәргә тиеш түгелмен бит инде дип уйланган кешеләр күптер ул, мин ышанам. Мана кардәшләр, нәкъ ошо ай Аллаһ Тәгалә һезгә үзенең рәхмәтен әйләгән. Һез яшәп йеттегез ошо айга, Рамазан айына. Әгәр күптән уйлап йөргәнһез икән, үзгәрергә кирәк дип, мана нәкъ ошо айда үзгәрегез. Үзегезнең тормышыгызны, яшәешегезне тулыһынса үзгәртегез. Касандыр бер елдан, 2 елдан картайһаммы, унда пенсияга сыкһаммы, намаз кылырмын али дип йөрмәгез. Мана әлхәмдүлилләһ, ошо айга килеп кирдек бит. Рамазан айына, бит. Килеп кирдек дияк та була инде. Башлагыз, басыгыз намазга. Намаз кылыр өчен мына касандыр видеолы яздыргайнык. Китаптар бар, китаптар сыккан, кем теләй таба, юлын өйрәнергә теләһә, нимә генә юк хәзер. 90-нчы еллар түгел. Бөтә китаптар да бар, видеолар да төшерелә, укытучылар да бар. Һезнең теләгегез генә булһын. Намазга басыгыз. Ләкин барыбер шундый кешеләр буласак, улар хатта был айда ла намазга бәлки басмаслар. Ярай, мана иң азында исмаһам ошо айда ураза тота башлагыз, кардәшләр. Быел Рамазан айы яй көне кирмәй бит инде. Берничә ел элек без яй көне тоттык. Яй көне үзегез аңлаһыгыз. Кайһы вакыт көндәр шул тиклем эсе була, эшләрен дә эшләр кирәк. Кемгә кирәк, утын да яра, бесән дә саба бит инде. Мана шундый вакытта ураза тоткан кешеләр була, кардәшләр. Быел улай түгел. Быел көндәр дә кыскарак. Эсе юк бит инде.
ураҙа тота башлағыҙ. Был яҡшы форсат, яҡшы мөмкинселек. Бер ҡыйыны ла юҡ, мына хәҙер аңлатып китәйек. Ураҙа тотоу тәртибе тураһында күп кеше һорай. Әйтеп үтәйек, ураҙа, ҡәрҙәштәр, сәхәр тиҙәр, бит башҡортса сәхәр ашынан башлап ифтарға тиклем. Ифтар ул ҡояш байығас, мосолмандар ауыҙын асып ултыралар ифтар ашын ашарға. Һәм ураҙаның көнө тамамлана. Ошо сәхәр ашы ҡасан булырға тейеш дип һорайҙар йыш ҡына. Һеҙ мана тәҡвимдәрҙә ҡараһағыҙ, календарҙарҙа яҙылған аҙанға тиклем, унда 10 минут яки 15 минут алдан ашығыҙҙы бөтөрөгөҙ. Кем ошо ваҡытта өлгөрмәй, тимәк, ураҙаһы дөрөҫ түгел тип ҡайһы ваҡытта аңлаталар. Юҡ, улай түгел, ҡәрҙәштәр. Мана, әгәр һеҙҙең ауылығыҙҙа аҙан әйтелә икән иртәнге намаҙға, ана шул аҙан әйтелгән ваҡытта ашап ултырыу ул тиклем яҡшы түгел, әлбиттә. Аҙан ишеттегеҙме, һеҙ туҡтарға тейешегеҙ, ашауҙан, эсеүҙән һәм ураҙаға инеп китергә тейешегеҙ. Шуға әҙ генә булһа ла аҙандан алдараҡ бөтә эштәрегеҙҙе бөтөрөргә тырышығыҙ. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: «Тәсәхһәру фәиннә фис-сәхүри бәрәкә». Сәхәр ашын ашағыҙ, сөнки был ашта бәрәкәт була тигән. Ни өсөн бәрәкәт? Әгәр кемдер сәхәр ашамай йоҡтарға ятты ла, мәҫәлән, тик иртәнге намаҙға ғына уянды, аҙан ваҡытында, һәм ураҙаға кереп китте. Әлбиттә, бындай кешенең хәле булмаясаҡ, сөнки бер йотом һыу булһа ла эсеп өлгөрмәгән. Хәҙистә әйтелгән, Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям өйрәткән, исмаһам һыу булһа ла эсеп сәхәр ҡылып ҡуйығыҙ тигән. Шуға әйтәйек, исмаһам һыу, 1-2 финик булһа ла сәхәргә ашарға тырышығыҙ. Былай ғөмүмән мосолмандар әлбиттә камил рәүештә сәхәр ашарға тырышалар һәм аҙанға әҙ генә ҡалғас туҡтайҙар һәм әҙерләнәләр аҙанды тыңлап. Кемдер мәсеткә бара, мәсеткә бармағандар, ҡатындар мәҫәлән, өйҙә намаҙҙарын ҡылалар һәм ураҙа башланып китә. Ураҙа ваҡытында, ҡәрҙәштәр, мына башҡа көндәр һымаҡ беҙ үҙебеҙҙе тоторға тейеш түгелбеҙ. Бының турала күп әйтелгән. Мына әйтәйек, ошо китапта яҙылған ул, мин яҙҙым, йома хутбәләре. Әгәр бөгөн нимәнелер әйтеп өлгөрмәгәнем, әйтеп ҡалдырмағаным икән, ошонда ла ураҙа тураһында, Рамаҙан айы тураһында яҙылған. Алығыҙ, уҡығыҙ. Йома хутбәләре тигән китапта. Көндөҙ ураҙа тотҡан ваҡытта кеше, әлбиттә, ашамай, эсмәй, был мәғлүм, был ябай ғына ураҙаның эштәре, ләкин ғәйбәт һөйләмәҫкә, харамға ҡарамаҫҡа, харам эштәр эшләмәҫкә, бер-берегеҙ менән ирешмәҫкә, һуғышыу тураһында әйтеп тә тораһы юҡ инде. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, әгәр кемдер һеҙгә көндөҙ, һеҙ ураҙа тотҡан ваҡытта килеп ирешә башлай икән, йәки теге һуғышырға теләһә, ураҙа тотҡан кеше инни саим тип әйтергә тейеш тигән. Мин ураҙала. Ҡыҫҡаһы, гонаһ эштәргә керергә ярамай. Шулай уҡ хәҙистә әйтелгән, кемдер ялған һүҙҙәр, ялған шаһитлыҡ ҡылыу, шундай гонаһты ҡалдырмаған булһа, Алла Тәғәләгә уның ашау-эсеүҙән туҡталып тороуында бер ниндәй ҙә хәжәт юҡ тигән. Ҡыҫҡаһы, әгәр кеше гонаһлы эштәрҙе ҡалдырмаған икән, һәм шул уҡ ваҡытта мин ураҙа тотам, мана бит мин ашамайым, эсмәйем тип йөрөүенең хәжәте юҡ тигән. Әлбиттә, беҙ әйтмәйбеҙ, был кеше теге ашаған, эскән гонаһҡар һымаҡ була. Юҡ, әлбиттә, улай түгел. Ләкин кем ураҙаны ашау, эсеүҙән туҡтау ғына итеп күрә икән, тимәк, был кеше үҙенең күп сауабын юғалта. Мына шулай. Шуға ураҙа тотҡан кешенең
эштәре, кылыктары, кыяфәте, һүҙҙәре һәм мына бөтә кыланышы ул башҡаса булырға тейеш. Был изге ай, изге эштәр кылына торған ай. Пәйғәмбәрбез саллаллаху алейһи ва сәлләм был айҙа тиелә, ул бик йомарт булған. Эйе, ул башҡа көндәрҙә лә бик йомарт кеше булған. Ләкин Рамаҙан айында уның йомартлығы иң бөйөк дәрәжәлә булған тиелә хәдистә. Ягъни был нисек? Йомарт булыу ул тик мана аҡса биреү генә түгел, әлбиттә. Кешеләргә ярҙам итеү, ғилем менән, мәҫәлән, ниндәйҙер файҙа килтереү, кешенең эштәрен эшләшеү, шуның һымаҡ әйберҙәр. Ҡыҫҡаһы, йомартлыҡты күрһәтергә кәрәк ошо айҙа. Ниндәй ғибәҙәт төрҙәрен таба алабыҙ ошо айҙа, беҙ уларҙы ҡулланып ҡалырға тейешбеҙ. Ана шулай беҙҙең көнөбөҙ үтә. Берҙе мин яҙғайным мәҡәлә, ҡайһы бер ҡыйын нәмәләрҙе нисек еңелерәк үткәреп ебәрергә, бының турала айырым, иншалла, мин һалырмын телеграмға һәм башҡа майҙансыҡтарға. Ғөмүмән, мана көндөҙ ураҙа тотабыҙ, шунан кис иншалла беҙ ифтар ашайбыҙ. Йә ғаиләнең эсендә генә, йәки кемделер саҡырабыҙ, кемделер саҡырып, уның тамағын туйҙырыу, ашатыу, был бик сауаплы эш. Бының турала Пәйғәмбәрбез саллаллаху алейһи ва сәлләм әйткән, кем кешегә ифтар ашата, Рамаҙан ваҡытында яғни тамағын туйҙыра, шуға был кешенең сауабындай сауап яҙыла тейелгән. Күрҙегеҙме? Мына теге кешенең сауабы кәмемәй, әлбиттә, ләкин һеҙгә ошо ураҙа тотоуығыҙҙың сауабына тағы ниндәйҙер сауап өҫтәлә, ҡәрҙәштәр. Шуға ошо тафтир тип атала. Ураҙа тотҡан кешене ашатыу, был да изге эш ошо айҙа була торған, уны ла ҡулланып ҡалығыҙ. Ғөмүмән, мосолмандар бер-береһен ҡунаҡҡа саҡыра, туғандарын, яҡындарын. Шул изге эштәрҙең береһе. Ҡөрьән уҡыуҙы ла хәтерләтәбеҙ, ҡәрҙәштәр. Был ай ниндәй үҙенсәлеккә эйә? Мана нәҡ ошо айҙа Алла Тәғәлә беҙгә Ҡөрьән бүләк иткән. Шәһру Рамаҙан аллази унзила фихил Ҡуръан. Ошо айҙа ти Алла Субхана Тәғәлә Ҡөрьәндә әйтә, Ҡөрьәнде индерҙе. Шул. Һәм ошо айҙа беҙ Ҡөрьәнде күберәк уҡырға тейешбеҙ. Ябай көндәрҙе кеүек түгел, кем уҡый белмәй өйрәнһен. Әгәр уның мәғәнәһен, тәфсирен төплөрәк, ентеклерәк өйрәнергә теләйһегеҙ икән, мана ғилем айы, бер-берегеҙгә өйрәтегеҙ, уҡығыҙ. Мана ҡыҫҡаһы ошо айҙа Ҡөрьәнде лә оноторға ярамай, ҡәрҙәштәр. Берҙе Пәйғәмбәребеҙгә саллаллаху алейһи ва сәлләм бер кеше килде лә шундай һорау бирҙе. Әраәйтә ин саллайтул мәктүбәт ва сумту Рамадан ва әхләлтул хәләл ва харрамтул харам ва ләм әзид аля зәликә шәйән әдхулул джәннә. Эй Аллаһ Тәғәләнең Расулы, илсеһе, әгәр мин намаҙҙарымды теүәл ҡылһам, Рамаҙан айында ураҙа тотһам, хәләлде хәләл тип һанаһам, харамды харам тип күрһәм, һәм ошо нәмәләргә бер нәмә лә өҫтәмәһәм, мин йәннәткә керәсәкменме? Тип һораған бер кеше. Пәйғәмбәрбез саллаллаху алейһи ва сәлләм, эйе, керәсәкмен тигән. Яғни мана Рамаҙан айындағы ураҙа, ул, ҡәрҙәштәр, күп хәдистәрҙә әйтелә, иҫкә алына. Был ислам диненең рөкөнө. Рөкөндө беләһегеҙ бит инде. Ислам диненең рөкөндәре бар. Иң төп эштәрҙең береһе ул Рамаҙан айында ураҙа тотоу. Шуға быны еңел эш итеп кенә күрмәгеҙ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, мана күп кешеләр аңламай. Теге ниәт тигән нәмә бар бит инде. Ниәт. Кешеләр аны шул ниәт тигән нәмәне лә аңламай. Пәйғәмбәрбез саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтте: иннамал аъмалу бинният. Беҙҙең эштәр тик ниәткә генә бағылы, бәйле. Мана ҡайһы бер кешеләр Рамаҙан айында ябығам, тотоп ҡарайым әле,
кызык өсөн һәм башка ниндидер мана бик кызык ният менән кереп китәләр уразага. Юк, кардәшләр. Без уразаны тотабыз Алла Тәгаләнең ризалыгы өсөн. Был гыйбадәт төре Аллаһ Тәгаләгә арналган һәм әйтелгән бит инде. Алла Тәгалә әйткән: «Илля саум фә иннәһу ли ва ана аҗзи би». Ураза ул минең өсөн дигән. Ягъни минең кулым уразаны минең өсөн тота. Ва ана аҗзи би. Һәм мин үзем уны бүләкләячәкмен. Был айрым төр гыйбадәт. Башка гыйбадәттәр ул кеше белеп булмай, ул ысын күңелдән тота микән, юк микән, кайһы вакыт кеше үзе лә буталып китә бит инде. Ләкин ураза ул бик ихлас тотыла торган, кылына торган гыйбадәт. Моны ысынлап та уйлап карагыз. Без бит күрмәйбез, кеше ашаймы, ашамаймы, эсәме, эсмәйме. Был беркем дә күрә алмай. Теге шым гына, мәсәлән, кеше һыу эсеп бәрһә, мәсәлән, беркем дә күрмәй бит инде. Ләкин кеше беркем дә күрмәгәндә лә ул барыбер уразаһын бозмай. Тимәк, уның ысын мана күңелендә ихлас бар. Тимәк, ул аңлай, Алла Тәгалә уны күреп тора. Ул уга ышана. Тик Алла Тәгаләгә ышанган кеше генә ошоны эшләй ала. Әгәр кешенең күңелендә ниндидер шик бар икән, мәсәлән, һәм ул теге ышанып бетмәй икән, һәм Алла Тәгаләне кыскаһы танымаган, андый кешеләр ысынлап та күп ул. Аузу билла, кайһы бер кешеләр ышанып та бетмәй бит инде. Кызык булса ла, шундый кешеләр ысынлап та бар. Теге имандары барыбер төбенә тиклем там буларак утырып җитмәгән. Ул әллә бар, әллә юк. Җәннәт бар микән, юк микән, ул моны Алла Тәгалә ысынлап та бар микән дип, теге кайһы бер кешеләр шикләнеп яшәй. Ураза тот, карайым дип риза булалар бит инде. Юк, кардәшләр, иманы тулы булган кеше генә ошо гыйбадәтте ул тулыһынча дөрес итеп үтәй ала. Ярый, күп һөйләмәйек, кыскаһы. Әйтелгәндәрдән ниндидер файда булгандыр. Буның турала электән бернисә хутба һөйләгән булды. Мына китапты күрһәттем, кардәшләр. Тагыла рус телендә бернисә хутбаны халырбыз төрле майдансыктарга. Рамазан айын нисек дөрес үткәрергә, буның турала яңа китаптар сыкты. Иншалла, азса безнең магазиндың хандарын язып китербез иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.